Unau za kan zate ih ruahkhawm ding ih ka hrilmi hi Pathian in mi hmuahhmuah rundam an co ih thutak an theihfiang ding a duh a si timi kha a si ding ih, himi hi kan dungkar ihsin ka thinlung ah a um zet ih kan senior pastor sermon mi thawn pehpar aw deuh in tuni ah ka run sermon ding ih, kan dungkar ihsin ka thinlung ah a um zetmi kha a si ih, kan thupi dingah Pathian in mi hmuahhmuah rundam an si ih thutak an theihfiang ding a duh a si timi kha a si ding ih, kan thumannak ding Baibal bung cang mitu ah ka run sim zo ih, kuat khat Timote a tumpi 2nak, a fate 2, kuat khat tumpi 2nak, a fate 4nak kha a si ding ih, Pathian cun mi hmuahhmuah rundam ih an um ding le thutak an theih ding a duh. Pathian cun mi hmuahhmuah rundam ih an um ding le thutak an theih ding a duh. Himi ah hin hi thil pahnih kan hmu thei ih, a pakhatnak ah cun mi hmuahhmuah rundamnak an co ding ti kha a si ih, cule pahnihnak ih run pehmi cu thutak a ti ih, rundamnak le thutak timi kha pahnih in a sim ih, curuangah hmaisa thutak ziangmi si a si timi kha zohtlang ta ka duh ih, hi thutak kan timi cu thil danglampi tla si cuang lo ih, John bung 14 a fate 6nak sungah cun thutak kan vun ti tikah amah Jesuh Khrih rori nih a timi cu, "Kei cu lamzin le thutak le nunnak ka si," a ti ih, cutikah van kan kai theinak dingah lamzin umsun cu amah Jesuh Khrih kha a si ti kha a fiang ih, cule nunnak timi cu amah Jesuh Khrih lawngah a um timi kha a fiang thotho ih, cuih thutak cu amah Jesuh Khrih rori a si timi hi himi Baibal ca sungah hin hi fiang zetin in sim. Curuangah mi hmuahhmuah rundam an co ih thutak theih ding cu Pa ih duhmi a si a vun ti tikah, cuih rundamnak kan co theinak dingah thutak kan theih a ṭul. Cuih thutak cu amah Jesuh Khrih rori a si timi hi hinak sungah fiang zetin in sim. Cumi a pakhatnak hitin kan zoh ding ih, rundam conak ding amah Jesuh Khrih theih a ṭul, neih a ṭul, co a ṭul. Cumi hnu lawngah kumkhua nunnak kan nei thei. Rundamnak zawng in a hmaisa kan rel ding ih, cumi hnuah kan pianthar hnuah thutak theihnak ih ṭhan. Cuih thutak theihnak kan ṭhan tikah amah Jesuh hmelbangnak ah kan nun hi a ṭhang vivo thei a si timi kha a pahnihnak tin kan van rel ding ih, cule a pathumnak ah cuih rundamnak thutak theifiangtu pawl in ziangmi si an nunsan, ziangmi si an buaipi bik a si timi kha thil pathum tein tuni ah kan zoh tlang ding ih, si ka run ti zo ih, John bung 14 a fate 6nak sungah cun Jesuh cu lamzin le thutak le nunnak a si a ti ih, a dang kan zoh hrih ding ih, pakhat hrih ah John a tumpi 4 a fate 24nak sungah hitin a ti ih, Samaria nunau nu kha Jesuh Khrih thawn an vun ton awk tikah hinak sung khalah a ti ih, Pathian a biatu pawl cun thlarau le a taktak in an bia ding a si, spirit and truth timi kha hmang thotho ih, cule pakhat hrih kan zoh ding ka duhmi cu John a tumpi 18nak a fate 38nak sungah a sim thothomi cu thutak nan thei ding ih cuih thutak in a lo luatter ding a si timi kha himi sung khalah in sim. Cule pakhat hrih netabik ah tampi ummi lak ihsin pali te ka run hril ih, John a tumpi 8 a fate 31, 21nak mitu ka ti vekin thutak nan thei, thutak in lo luatter ding. 18nak sawn ah cun mitu ka run sim sual ih, Pilat hmaiah khan kha Jesuh Khrih kha a din tikah Jesuh Khrih nih a timi cu thutak thu kha a sim ih, cuih Pilat cu a mangbang, thutak timi cu ziangmi si a timi thu kan hmu ding ih, na tuan ah ka run rel zo, thutak timi cu amah Jesuh Khrih rori kha a si, thil dang a um lo. Thutak kan ti tikah amah Jesuh le hi ṭongkam hi a si timi hi kan thinlung ah kan ret dingah ka duh ih, cule tin von feh deuh sehla, Samaria nunau nu thawn von tong awk ti khalah Samaria nunau nu kan theih vekin Hebru mi a si nain Hebru mi diktak si loin a hrek kha hnam cokpolhmi a si ih, half Jew le half Gentile kha a si ih, himi pawl hin annih an biakmi cu Gerizim ah Pathian kha an rak bia tlang parah. Cuih caan ah Israel mi, amah Jew mi taktak, Israel mi taktak cun Jerusalem ah khan kha Pathian kha an rak bia. Hinah sungah Jesuh Khrih a sim duhmi cu thlarau le a taktak in bia ding ti a von ti tikah, Jesuh Khrih in a lenglam ih Pathian biaknak, a lenglam ih cawimawi awknak pawl hi Pathian in, Jesuh Khrih in hi a thetbal duhnak a sim duhmi kha a si ih, cumi cu a umtu dan tin von rel sehla, amah Israel mi pawl cu kan thei vekin kan chairman khan a run sim ih, dan thlunnak, minung lam ih felnak, minung lam ih tuahṭuannak in kha Pathian lungawiter kha an rak tum. A lenglam ih tuahṭuannak hlir kha an ngai thupi sawn. Cutikah Pathian thutak in a pem nawn lo ka ti ni khatlam zawngah thutak ih umtuzia kha an theih nawn lo tikah amah Jesuh Khrih in a timi cu thutak amah Pathian a biatu cun thlarau le taktak in an bia ding a vun ti tikah a lenglam ih biaknak cu a thupi lo, sunglam ih biaknak taktak, Khrih neihnak taktak, Pathian thawn pehtlaih awk theinak taktak hi a thupi sawn timi hi amah Jesuh Khrih a sim duhmi sawn cu a si hinak khalah. Curuangah awlsam zet ih himi a kan theih theimi khal Jew mi pawl cun Gentile mi pawl kha an nautat. Nannih cu miphun thianghlim lo, Pathian bia thei lomi nan si ti zawngin kha an nautat, an zokzet. Nan hmansehla Jesuh Khrih in zir duhmi cu mi hmuahhmuah hrangih ratu a sinak, mi hmuahhmuah rundamtu a sinak kha hinak sungah a langter ih mi hnonmi si hman awla keimah i thei sile, i zum a sile, Pathian fa can theinak, Pathian biak theinak nang khal in na nei thei ve a si timi thawn hi a bang aw. Curuangah a lenglam ih biaknak kha Jesuh Khrih in a chiatbal duhnak san kha a si timi kha tawi zawng te ka von sim ta duh ih, cule pakhat ka von feh hrih ding ih, mitui ka ron sim zo vekin John 18nak a fate 38nak khalah thutak na thei ding ih, cuih thutak cu amah Pilat hmai ih Jesuh Khrih a simmi kha a si ih, Hinak sungah Jesuh Khrih a sim duhmi khal cu, keimah hi thutak ka si, i zum a si le kumkhua nunnak na nei ding, van na kai thei ding a timi thawn hi a bang aw thotho. Cule hinak sungah John a tumpi 8 a fate 31nak le 21nak sungah cun Jesuh Khrih in Israel mi pawl kha a sim ih, thutak nan thei ding ih cuih thutak cu a lo luatter ding a si, a ti ih, cuih thutak cu kan ti zo vekin amah Jesuh Khrih rori a si. Himi sungih a sim duhmi khal cu Jew mi pawl cu ziang mi si an ngai thupi sawn ti si le, kannih cu Abraham ih cithlahmi kan si, vunzim tanmi kan si, curuangah miphun thianghlim kan si, tiamkamnak cotu ding kan si timi hi an pumhngetmi kha a si. Nan hmanseh Jesuh Khrih in a sim duhmi cu a lenglam ih vunzim tannak pawl, a lenglam ih nung ih tuahṭhatnak pawl hmuahhmuah cu Pathian ih a cohlang lo, sunglam hi thinlung serzim tannak hi si Pathian ih a duhmi cu a tiin Jesuh Khrih in himi pawl ah hin hi in simfiang. Cutikah a thu umdan bik ahcun a lenglam ih minung ih dan thlunnak maw, minung ih felnak maw, minung ih kan zuamnak maw kha Pathian in a ngai thupi thei lo. Van thlennak a si lo, Pathian lungtonak hi a si lo. Hi sunglam nun thlengnak taktak, Khrih neihnak taktak, cuih Khrih kan neih lawngah Pathian thawn pehtlaih theinak, amah biak theinak, amah ih lungtong zawng ih biak theinak hi a um a si timi hi, himi hin hi in sim duhmi cu a si. Cutin pakhat ah von rel sehla, tu hinak sungah ka ron rel ih, Jew mi pawl, Israel mi pawl hi kan theih vekin dan thlunnak lamah fel zetmi an si ih, lenglam ihsin tin zoh ahcun khi soisel bo an si. Hi pa hi cu Baibal a duh tuk, Pathian a duh tuk ti ding khop ko hi an si, anmah pawl hi zoh sehla. Ziangtiseh hi Baibal hi annih hi thukham thar cu an nei hrih lo nain sunzan in hi an siar ringring ngun ngaih zetin dan thlunnak lam khalah an fel zet. Pathian tu kan biakmi Pathian hi an rak bia ve ko, kan biakmi hi a bang aw ko. Nain ziangruangah si Jesuh Khrih nih a dem ti si le, khalam zawt in rel sehla, mi piangthar le piangthar lo danglamnak, cu lo le khalam zawngah zo si thlarau mi le thlarau lo mi, tisa mi le thlarau mi thleidan theinak timi hi tuni ah malte von sim ka duh ih, von rel ka duh, keimah ih theih ban tawk te ah. Tuti a lengah hinak zumtu tampi kan um si khawi, biakinn ah kan ra thluh, Pathian kan bia, Baibal kan siar, Pathian thangṭhatnak hla kan sak, Pathian hrangah kan tuah thei tawk kan tuah cio si khawi, zo si a piangthar ding, piangthar lo ding timi cu amah Pathian ih cu a thei bik ding ih, nain amah lawngte thil pakhat um theimi cu mi piangthar mi diktak, thlarau thawn khatmi cun zo si piangthar, piangthar lo theih theinak hi Pathian in a pe. Cu lawng hman si loin zo si thlarau mi, tisa mi an si timi khal hi felfai te thleidan theinak hi Pathian mi pawl hnen cu Pathian in hi a pe. Cuti si le Baibal ca sungah pakhat te tin von zoh sehla, Jesuh Khrih nih a dem tikah zo vek mi pawl si a dem. Luk a tumpi 18nak kan zoh ding ih, cumi sungah a fiang zet ih, Luk a tumpi 18nak sungah cun hitin a ti ih, Farasi pa le siahkhontu pa ih thlacamnak kha kan zoh tikah, Farasi pa in thla a cam tikah, "Bawipa, kei cu zarhkhat ah rawl veihnih ka ul, ṭhenhra ṭhenkhat punghman ka pe, ṭhenhra ṭhenkhat diktak in ka pe, cu lawng hman si loin mi nu par khalah ṭaangṭawm sualnak ka tuah lo a si." Amah ih dingfelnak hlir kha hi Farasi mi pa cun a rel. Nain khatlam lala hi siahkhontu pa ih thinlung sung ih ummi cu vanlam hman zoh ngam loin, Bawipa, kei cu misual taktak ka si. Pathian ih zaangfahnak kha anih cu a hlam. Amai dingfelnak khan kha a ṭhum aw thei lo. Cumi nih ziang mi si a tarlang ti si le, tuni ka sim duhmi ah Baibal ih fiang zetin simmi cu mi piangthar lo pawl cu ziang mi si an ngai thupi ringring ti si le, anmai tuah ṭhatmi, anmai ih thil tuah zomi pawl kha rel uarnak lo le langter duhnak kha an nunnak kan zoh tikah kan hmu ringring thei. Cunah hinah sungkhat a simmi cu hi Farasi pa cu a rawl ulhnak a uar sawn, ṭhenhra ṭhenkhat a pek theinak kha a duh sawn, a thil ṭha tuahmi pawl kha rinsan ih Pathian hmaiah thiam a co tum. Hi vekmi cu mi piangthar thinlung put a si lo, thlarau mi pawl ih thinlung put a si lo a si timi hi amah Jesuh Khrih in zirh duhmi cu a si. Cule khatlam lala kan zoh thei lala mi cu mi piangthar diktak ih thinlung put cu ziang mi si a si tuni ah Khrih thlarau kan nei si le kan bang aw thluh ding ka zum ih, kan nunnak ah Thlarau Thianghlim hnaṭuannak cu John bung 8-nak, John bung 15-nak lamah a simmi cu Thlarau Thianghlim ka run thlah ding a ti. Cuih Thlarau Thianghlim ka run thlah ding ih, cuih Thlarau Thianghlim hnaṭuan dan cu a ti, leitlun mi pawl ih sualnak kha a theiter ding a si a ti. Thlarau Thianghlim hnaṭuannak ih a pakhatnak cu sual theihter hi a si hmaisa bik ah. Thlarau Thianghlim nih ziang mi si kan nunnak ah hna a ṭuan ti si le, minung ih kan sual zia, kan borhhlawh zia kha a langter tikah, cule Thlarau Thianghlim cumi a cawlcih lanta lo. Ziang mi a si in hruai le sal ti si le, hi tluk ih misual si hman awla Jesuh Khrih nih a lo duhdaw a lo ngaidam so khaw. Khrih thisen ruangah na sualnak ngaidam a si timi hi Thlarau Thianghlim nih khi Jesuh Khrih hnen in hruai le sal. Cutikah mi piangthar kan nunnak ziang mi si um, thil ṭha tampi kan tuah tik khalah kan thil ṭha tuahmi kha cumi ah kan i cu uar awknak ah le cumi kha lang zetin kan rel ngam nawn lo. Jesuh Khrih in tuahsakmi sawn kha a sunglawi tuk sawn tikah amah Khrih in tuahsakmi sawn kha kan sunlawih, kan rel uar, kan tarlang duh. Cule khatlam zawngah mi piangthar thlarau ih hruaimi Pathian thu ih a ciah neihmi pawl cun mitu thu thawng kha bang aw zet ih an tuah ṭuanmi kha an rel uar nawn lo. Amah Khrih ih tuahmi, Pathian ih tuahsakmi, Pathian ih rinumnak pawl sawn kha an rel uar, an tarlang sawn. Cumi hmangin zo si a piangthar le thar lo, lo le thlarau mi le tisa mi a si timi hi felfai zetin hi kan thleidang thei. Cumi cu amah Jesuh Khrih rori in zirhmi kha a si. Curuangah Jesuh Khrih khal in a tuah ringringmi cu a lenglam ih tuah ṭuannak pawl cun luatnak a lo pe thei lo, zalennak taktak a lo pe thei lo, sual nehnak taktak khal a lo pe thei lo. Cunah hinah keimah hi ka um a ti Jesuh Khrih nih. Keimah hi in zum a si le himi ihsin nan luat ding. An sualnak kha Jesuh Khrih nih a ti lang reronak san kha a si. Curuangah Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim khal Pathian khal si thotho ruangah amah Jesuh leitlun ih a rat tikah minung sualnak kha a langter. Curuangah hi tluk nan sualnak ka hnenah rak ra uh, ka lo rundam ding, ka lo ngaidam ding timi hi Jesuh Khrih phuan reromi cu a si. Curuangah Jesuh Khrih hnen ih a fehtu pawl cu rundamnak an co, luatnak an co. Curuangah thutak timi cu amah Jesuh Khrih rori a si ih amah theihfeng kha a si. Cumi hmangin nunnak kan nei thei, luatnak kan co thei timi kha thutak ih umdan kha malte ka sim thei tawk sisehla. Cule cumi thutak ah pianthar hnu ih kan nunnak ding ih a thupi zetmi mi tuah tla mal lai ka von sim zo ih cumi kha malte ka von sim bet ding ih Matthai a tumpi 6-nak a fate 1-nak le 4-nak kan zoh tikah mi hnenah thil ṭha kan tuah tikah mi kan bawm tikah ziangtin si kan bawm ding a si timi kha Jesuh Khrih in in zirhmi kha a um ih cumi cu mi piangthar nun kan ti ding ih lo le Khristian nun kan ti ding ih cumi Jesuh Khrih in zirhmi cu na vorhlam ih na tuahmi kha na kehlam kha theihter hlah. Thil ṭha nan tuahmi kha mi hnenah phuang rero a ṭul lo. Mi hnen nan phuang tikah lawmman cu nan ngah zo a si, tiin Jesuh Khrih cun a ti. Curuangah thil ṭha nan tuahmi kha nan vorhlam kut ih tuahmi kehlam nih thei hlah seh, kehlam ih nan tuahmi khal kha vorhlam nih thei hlah seh. Cutiin van ih ummi nan Pa in lawmman a lo pe ding a si, tiin kha Jesuh Khrih cun in zirh Khristian nun ah. Cule pakhat hrih kan zoh ding ih rawl ulh thu ah Matthai a tumpi 6-nak sung thotho ah rawl nan ulh tik khalah a ti. Mi depde pawl vekin tuah hlah uh. Mi depde pawl cu a ti Jesuh Khrih in, an sam an hriat duh lo, an sam kha hnok zetin an tuah ih mi in rawl ul ti thei vang hai seh tiin kha anmah le mah kha an thil ṭha tuahmi kha an tarlang aw a ti. Cutikah annih cun an tuah ṭhatmi kha leitlun ah an ngah zo. Cun nannih cu a ti Jesuh Khrih nih, rawl nan ulh tik khalah nan lu ah nan sam ah sahriak kha thih uhla, cutiin nan rawl ulhnak kha mi zohman theihter hlah uh. Cutiin nan tuah tikah zohman ih hmuh lomi hmutu Pa in a lang hna in lawmman a lo pe leh ding a si, tiin kha Jesuh Khrih nih cun in zirh. Cunah thlarau mi pawl nunnak ding, Pathian fate pawl nun ke kan kar dan ding cu a danglam zet. Cule pakhat hri ka van rel ding ih, thla nan cam tik khalah a ti. Matthai bung 6nak sung thotho ah. Mi depde pawl vekin amah Farasi le tu puithiam sang pawl cu lamzin kap ah an ding ṭheu ih thla rei pipi in an cam. A ṭul lomi tu le tu an sal nol rero ih mi in Pathian mi tivang hai seh, thlacam thei tivang hai seh tiin kha a ṭul lomi kha an sal nol rero ṭheu. Cun hinah sungah Jesuh Khrih ih a simmi cu thla nan cam tik khalah nan khaan sungah, nan pindan sungah lut uhla, mi zohman ih hmu lo, mi zohman ih an lo hmu lo nain a thupte nan tuahmi hmutu Pathian in a takin lawmman a lo pe ding a si, tiin kha Jesuh Khrih nih kha in sim leh sal. Curuangah thla kan camnak pawl, thil ṭha kan tuahnak pawl, rawl kan ulhnak pawl hi mi hnen ih tarlang rero ding sawn si loin Pathian le kanmah karlak ah mi hmuh lo ih kan tuahmi hi Pathian ih a hmu ih cumi ah hin lawmman diktak, vanlam ihsi a rami lawmman diktak cu a um a si timi hi Baibal ca kan zoh tikah kan hmu thei. Tawnthuak kir sal ih kan thu kan hnok lonak dingah cuih thutak cu Jesuh Khrih a si. Amah Jesuh Khrih kan neih lawngah rundamnak kan co, Pathian thawn pehtlaihnak kan nei. Cule Khristian nun ah ke kar dan ding hi cuih Thlarau Thiang bawmnak hmang ke kan kar thei. Cuih thutak theih feng vivonak ahcun luatnak hi um vivo si khaw ih cumi kan zoh vivo ding ih a pakhatnak ah hitin zoh sehla, amah Jesuh Khrih dungthluntu pawl rori hi minung 12 kha a hril si khaw ih, cuih 12 a hrilmi ah kanmah vek hi an si. Mi hrekkhat ih an rel dan dungthluntu pawl hi mi hrekkhat kum 14, 15 tete tla an si ding tiin hi an zum. Ziangahtile Jesuh Khrih nih a ṭong tikah fa le nu tiin khi ṭong khi a hmang ṭheu tikah dungthluntu pawl hi an rel dan ah a mal bik hrekkhat cu kum 14 lo le 15, 16 tete, tleirawl nauhak tete hi an si ko ding ti zumnak hi an nei. Cuih dungthluntu pawl 12 kha a van hril tikah a pakhatnak ah tiin kan zoh ding ih Jeim le John ih nunnak ah Matthai bung 20nak sungah annih khal cu ziangmi ihsin Jesuh Khrih dung an rak thlun ve. An piangthar zo tu ah nan thutak pem kan ti tikah lam zawngah cuih thutak theihnak ih ṭhang vivo tikah luatnak a umnak kha kan rel duhmi kha a si ih amah John le Jeim khal kha a nu unau an si ih a nu in Jesuh Khrih hnenih a ngenmi cu Jesuh Khrih dung an rak thlun ve tikah annih an rak beiseimi agenda dang an rak nei. Anmai hlawknak dingah Jesuh Khrih kha an rak thlun ve. Thutak an pem hlan kan ti ding ih tulai cu thutak pem maw pem lo ti kha si thlang ih, thutak an rak pem hlan ti kan ti ding ih cuih thutak Jesuh Khrih cu an rak nei zo, an piangthar zo ko nain an nunnak ih an rak tumtah vemi cu anmah hlawknak ding, anmah ih hminṭhatnak ding, a nu nih khal a dilsakmi cu, "E Bawi Jesuh, e Bawipa, van hmun ih na thlen tikah hi ka fale pahnih hi na vorhlam le kehlam ih to dingah nangmah in in lo sak thei pei maw?" tiin dilnak kha a tuah. Cutikah John le pawl ih nu le thinlung sung ih ummi khal cu Jesuh Khrih dung an rak thlun tikah anmah hlawknak ding, anmah ih hminṭhatnak ding hi an rak thlun ve ko. Ziangahtile tisa nak in khi a rak neh ve zet. Thutak an pem hlan kan ti ding ih curuangah. Cule pahnihnak kan zoh leh sal ding ih John bung 13nak sungah amah Piter rori kha kan theih vekin piangtharmi rori a si. Jesuh Khrih dung a thlun, zianghmanhmah a tanta thluh. Nain a tanta thei lo mi ziangmi si ti sile, amah hi sang bik ih ret awk duhnak hi a tansan thei lo. Jesuh Khrih in Piter, Simon Piter, ar a khuan hlan vei thum i phatsan ding a ti tikah, Piter ih timi cu, "Bawipa, hi dungthluntu a dang pawl hmuahhmuah in lo phatsan hman hai sehla, kei cu ka lo phatsan lo ding," a ti Piter nih. Cunah Piter ih nunnak kha ziangmi si um ve ti sile, a tisa nak kan ti ding ih, thutak a pem hlan kan ti ding ih, "Bawipa, kei cu midang vek ka si ual lo, ka rinum tuk si. Mi nih an lo phatsan hmansehla kei cu ka lo phatsan lo ding," tisa nak nih a kai ve Piter khal. Amah hi mi rinum bik si a duh, Jesuh Khrih lawm bikmi si a duh ve amah khal hi. Cuvekin Jesuh Khrih dung hi an rak thlun ve. Cule pathumnak ah van zoh in netabiknak ah Luke a tumpi 9nak sungah Jeim le John thotho in Samaria khua Jesuh Khrih Thuthangṭha a sim tikah Samaria khuami pawl in Pathian thu an lungduh lo ruangah an timi cu, "Bawipa, van ihsin meisa kha ko awla hi khua ih ummi pawl hmuahhmuah hi kang that aw," tiin kha Jesuh Khrih kha an ti. Cutikah an nunnak ih um ziangmi si ti sile, an piangthar pek tikah, thlarau nun ah an pitling hrih lo tikah, thlarau nun ah thutak pemnak ih an nun kha ṭhanglen hrih lo tikah, Pathian thu ngai duh lo, an mitkem zong ih um sile, "Bawipa, van ihsin meisa ko awla," Elijah in van ihsin meisa a ko ih Pathian ṭihzah lotu pawl a thah vekin that thluh mei aw ti kha an lungput cu a si, mak zetmi cu. Cuvekin tuni ka sim duhmi ziang si ti sile, thutak an theih hlan ahcun, thutak an nunnak ih a pem hlan ahcun, anmai tisa duhnak, anmai hlawknak ding hmangin kha Pathian kha an rak rian, Pathian dungkhan rak thlun, mi ngaidam theinak maw? Pathian thu lunglo pawl kha Pathian ih cawhkuannak an parih thlen cih ding khi an rak duhmi cu a si. Nahmansehla Jesuh Khrih dung kha an thlun vivo tikah, kum 3 le hrek sung Jesuh Khrih dung an thlun tikah, Jesuh Khrih nunnemnak, a tangdornak, a mi ngaidam theinak pawl, a rinumnak pawl, a thianghlimnak pawl, Jesuh Khrih kha an hmuh, an ei tlang, an in tlang, kum 3 le hrek sung an vun um tlang tikah cun khi an nunnak ah hin hi an pitling vivo. Jesuh Khrih nun an hmuhnak ihsin mi ngaidam thei dan ding, mi duhdaw thei dan ding, mi ren thei dan ding, phahniam awk thei dan ding pawl hi an zir suak vivo. Cule a tawi zawng te vun feh sehla, Pentecost ni a vun thleng ngai tikah cun Thlarau Thianghlim a vun khat tikah himi pawl hi Thlarau ih a thuam khat ih mi pitling tuk an vun cang tikah, Leilung tlun hmun zakip ah hi minung 11 Paul hmangin Thuthang ṭha ṭhehdartu ah Thuthang ṭha phuangsuaktu ah Pathian ih a hmang daih. Curuangah hinah sungah tuni kan rel zomi cu thutak cu amah Jesuh Khrih rori a si. Piantharnak hrangah a si hmaisabik ah cuih hnuah cuih thutak hi a ṭongkam theinak kan ṭhan vivo tikah mi ngaidam theinak, mi duhdawtnak, mi ren theinak, tangdornak kha nunnak ah kan co vivo. Cule amah Jesuh Khrih pakhat lawng sunlawih duhnak, cawimawi duhnak a thinlung ah um vivo. Cule cumi nih a ra suak vivomi cu dungthluntu pawl nunnak kan zoh tikah leilung tlun hmun zakip ah agenda dang an nei nawn lo. Mi in Jesuh Khrih an neih theinak dingah, an pianthar theinak dingah, thutak an theihfeng theinak dingah, himi an hngehnak dingah tiin hi an nunnak tiang ui loin kha an hiangkim tansan in leitlun ram zakip ah khan kha Thuthang ṭha sim in kha an feh. Thomas kan zoh tikah India ram ih missionary hna ṭuan in a nunnak tiang kha liam ih tu dungthluntu Thomas khi kan theih vekin. Cunah tiin kan zoh ding ih mi hmuahhmuah rundam an co ih thutak an theih ding kha Pathian nih a duh ti kha kan thupi a si vekin William Carey hi kan thei ding ih missionary hminthang zet a si ih anih hi India ram ih missionary ṭuan a si ih anih hi missionary a ṭuan dingah pa pakhat thawn khan el aw ih anih hi a ṭansan bik cu Pathian in mi a rundamnak dingah a ti. Milai hmang loin Pathian in hna ṭuan dah lo ti hi anih a kaihhnghehmi cu a si. Cumi ah pa pakhat tu Calvinist pawl cu kan thei ding ih tu kan Reform pawl cu Calvin, Tulip, Five Point of Calvin. Pathian in rundamnak co dingah mi khi a hrilciami um. Curuangah cumi pawl cu kanmah Pathian thu kan sim lo khale a tikcaan tiah Pathian in rundamnak a co ti zumtu pawl hi an si, Reform pawl hi. Curuang ih an feh peng tinak cu si loin amah hi William Carey khal hi cuvek zumnak neitu hi a si. Nain anih cu hyper Calvinist a si lo. Nain hyper Calvinist pa pakhat in a timi cu, "Hey, mino pa, nang cu daiten um men aw. Pathian thu na sim a ṭul rero lo. Pathian in a duh sile a hrilciami pawl cu midang dang hmangin maw, nangmah simnak tel loin, nangmah tuahṭuannak tel loin Pathian in midang a tung ding ding ih an piangthar mei ding," ti kha William Carey hnenah cun a sim. Nain William Carey cun a duh lo ih anih a kaihhnghehmi cu Pathian in milai hmangin hi mi hmuahhmuah rundam an co theinak dingah milai hi a hmang rori a si. Mathai 28nak anih cu a kaihhnghehmi kha a si ih Jesuh Khrih thupekmi, Pathian ih thupekmi hi cu mi hmuahhmuah nih va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim hmin baptisma va pe uh ti kha a si ruangah kanmah ih kan sim tengteng a ṭul, kan sim lo asile Thuthang ṭha an thei thei lo ding. Cuah kan pok a ṭul a si timi William Carey cun a kaihhnghehmi hi a si. Cutin anih hi India ram lamah mission hna ṭuan dingin hi a feh. Cun anih a beiseimi cu Pathian hnen ihsin hi thil ropi zet beisei uh si, Pathian hrangah thil ropi zet tuah uh si timi hi a kaihhnghehmi thil pakhat a si William Carey hi. Cutin India ram ah cun a feh ih a nupi hmin kan theih vekin Dorothy a si ih India ram ih rong an bawl tikah a nupi hi mental illness a nei. Cutin a pasal khi hnaihnawknak a pe ringring ih a pasal a thawi ṭheu, a sam vek tla a dir ṭheu. Ziangruangah ti sile, anmai lai san ih missionary hnaṭuan cu a har tuk tikah a celh lo. An fate nih an thihsan tikah, a fapa Peter in a van thihsan ngai tikah kum 5 te nih a nunnak nih a celh nawn lo. Pathian ih khuakhan dan, an parih harsatnak a thlenmi kha a celh lo tikah a aa lanta. Kum 12 sungah a aa ih cumi ihsin kha William Carey nupi kha a thi. Cuti vekin William Carey pawl hin cuih thutak an van theih feng tikah, kanmah hmang loin, kanmah nih kan sim lo sile Thuthang ṭha an thei thei lo ding, rundam an si thei lo ti thinlung put Pathian ih kawhnak a thei fiang tikah India ram ah a feh ih cutin missionary hna kha a ṭuan. A nupi a aa, a fale nih an thihsan rero. Cuih harsatnak pawl kha annih cu an pah suak rero. Cule hi hna an ṭuannak ah Pathian thu an simmi mi an piangthar hluahhlo ti hi a si lo, mak zetmi cu. William Carey in Pathian thu a sim tikah kum 7 sung Pathian thu hi a sim. Cuih a sim hnuah minung pakhat te lawng a piangthar. India mi minung pakhat te piangthar. Kum 7 sungah vun ruat sehla, sunzan in annih cu a cawl dah lo. Thlacam, Bible a siar, Bible a let, Pathian thu a sim ringring. Kum 7 ah minung pakhat te lawng a piangthar. Na an beidong loin cuih Pathian ih kawhnak kha an thei fiang tikah rinum takin Pathian hna kha an ṭuan. Cumi hlanah pakhat te tin vun rel ka duh ih, hi William Carey hi cathiammi, zirsangmi hi a si lo. Nain anih cu ziang si a tuah ti le amah tein hi Hebrew hi a zir. Self-taught deuh, amah le amah self-study a tuah ih, Hebrew a zir, Greek a zir, Latin a zir, French a zir, Dutch pawl tla a zir thluh. Cutin language lamah master mak tukmi ah a cang. Himi te nih hi ka thinlung hi in challenge zet, thu in sim zetmi cu kannih hinah USA kan thleng si khawi. Tuah kan Laimi tla zirsang an tam tuk tikah English Chin Dictionary tam tuk kan nei zo, Chin English Dictionary tam tuk kan nei zo. Kanmah tein self study tuah bang ta sehla, Mirang ca tu ni kum 2 kum 3 ah thiam tukmi ah kan cang thei cu. A Mirang pawl hnekah Pathian thu kan sim thei cu. Annih himi William Carey te Pathian kawhnak an dong tikah khi ram ah kan feh ding, India ṭong tla an zir, an comfort zone ka ti men ding. Anmah ih ram nuam zet um theimi kha an tanta ih an theih dah lomi ṭong an zir. Cuti anmah le mah hi self educated an tuah. Zirnak lamah hin hi an feh. Cu ka tlangval lai kei tla ka rak sir aw zetmi cu zirnak ka ngaihsak lo tukmi hi tuah ka sir aw zet. Cumi zirnak ruangah Pathian in in hmang tinak sawn si lo. An tumtah bikmi cu thutak an vun thei fiang hai tikah anmai ṭong tein Bible kan letsak thei a si le anmai ṭong tein Pathian thu kan sim thei a si, an thinlung sang kha ong ding ih rundamnak an co ding timi mindset tumtahnak in ke an rak kar cu. Anmah hlawknak ding khin hawl nawn lo annih pawl hi. Cutin Hebrew khalah a thiam tuk, Bible tampi letsak in le khatin India mi pawl kum 41 sung rong nasa zet ih a bawl tikah minung 700 kha an piangthar. Bible kha ṭong tampi India ṭong in an let, an let. Amah rori nih hi amah le a rawngbawlpi pawl in an let. Cutin rawngbawltu ropi zet ah hin hi ka tu tiang kan theihmi pa hi a si. Tuni hi pa nunnak kan zir ding ka duhmi cu thutak an vun thei fiang tikah nang le kei hmang loin Pathian in a rundamnak ih mi hnenah thlengter lo ti an thei fiang tikah an duhmi an tanta. Mi rundamnak an conak dingah, thutak an thei fiang theinak dingah, cule ca an zir. Himi ca zirnak hi a thupi tuk tuni ah. Kannih khal Mirang ram ah kan um tikah nu le pa pawl ca kan zir sin kei uh. Cumi ca zir cu hnaṭuan ṭhaṭha kan ngahnak dingah a si lo. A hleice in Mirang pawl hnen khalah miphun zakip hnen thuthang ṭha kan sim theinak dingah a chekhan tal, basic tal in Jesuh Khrih duhdawtnak kan sim theinak dingah kan zuam kei uh. Adoniram Judson hi Kawlram missionary in a ra a si khawi. Nikhat ah nazi 12 sung si cu Kawl ca a zir, vun ruat sehla, Pali thiang a thiam anih cu. Cuvekin thinlung put an nei, an thinlung put pawl, an mindset a mak zetmi cu. Kawlram rori ah a ra ih Kawl ca rori kha nikhat nazi 12 sung a zoh ih a zir tikah Pathian nih cuih a zuamnak parah mal a sawm. Mi zei a hmang thei lo Pathian nih kan ti vekin. Kan nungzarh ah kan sim zo ih pastor pa pakhat Pathian hnenah thlacam le, "Bawipa, sermon ding in pe aw," ti thlacam, Pathian nih pe dah lo. Pathian nih tabik a simmi cu, "Na zei tuk, Bible study na tuah duh lo. Mi zei pawl Pathian nih a hmang duh lo." Cuvek kha si cu. Curuangah hi Adoniram Judson pawl khal hi ziangmi si an tuah, an zei lo. Kawl ca rori an zir tikah Judson ih letmi Bible tuni tiangah amah bangtuk ih let theimi, amah vek ih Bible letmi a dikmi kan ti men ding a um lo tu tiangah. Cutlukin Pathian nih mal a sawm. Cura minung ih tuah dingmi a um ve ih, Pathian ih tuah dingmi a um ve ih, cumi ah kan pe aw a si le Pathian nih hna a ṭuan ti kha, hi pa ih nunnak in kan zoh theimi kha a si. Cule pakhat hi kan zoh dingah ka duh ih, amah hi, Hudson Taylor kha a si. Anih khal hi zirnak lamah a sangmi pakhat a si ih, anih khal a tumtahmi cu si lam hi a zir, doctor si dingin. A pa hi pharmacist a si, si phiotu te aw doctor thotho kha a si ih, hi Hudson Taylor khal cu si thiamnak, zirnak lam hi a ngaihsak zet. Cumi a tumtahmi cu China ram ah ka feh tikah a ti. Hitin Pathian thu ka sim si le zohman ngai lo ti kha a thei. Si thiamnak ka nei a si le, himi lamah bawi ka ngah a si le, China ram ah ka feh ding ih, himi ka si thiamnak hmangin mina pawl ka tuamhlawm ding ih, Pathian thu ka sim a si le an piangthar ding, an thinlung a ong ding timi hi a thinlung ah hnget zetin rak nei. Cu himi pawl nunnak a van zoh vivo tikah, cuih fimnak an zir tik khalah an tumtahmi cu ziangmi si, Anmah hminṭhatnak ding tu kan ni Laimi si le kan fale kha engineer ṭuan dingin, doctor ṭuan dingin, cumi cio an si. Hmin kan duh cu kan ni cu man sim men sehla. Na fate cu doctor a si, engineer a si, nu le pa kha cio hminṭhat kan ngah duh ruah tla tampi rak si ṭheu. Na annih an tumtahmi cu Pathian thu an sim theinak dingah, hi Pathian thei lomi pawl in an pianthar theinak dingah an caan hmuahhmuah kha zirnak ah, sithiamnak ah khan kha a hmang ih China ram ah a thiamnak kha hmang in Pathian thu kha ti kha a sim vivo. Curuangah agenda dang hi an va nei lo ve ka ti, ka nunnak thazaang ka ngah zet ih. Cutin Tuluk ram ah Pathian thu a sim rero ih a simnak in minung pakhat a piangthar, Nai timi pa kha a piangthar ih zaangfahnak tein a freeze cer. Oh. Mi pakhat kha a piangthar ih cutin China ram ah missionary hna ṭuan ih a piangthar tikah himi hi, Mirang ṭong ih siar duhtu nan um sile nan siar ding ih, Lai ṭong ih ti ka run sim ding ih Mirang ṭong thiam nan tam ruangah. Nai timi pa kha a piangthar ih cucu a pianthar tikah a lung a awi tuk. Hudson Taylor hnenah a simmi cu, "Hudson Taylor, nan ram ah," a ti, "himi Thuthang ṭha hi ziang tikah si a thleng?" a ti. Hudson Taylor ih a timi cu, "Kan ram ih hi Thuthang ṭha thlennak cu kum 100 lai luan zo," a ti. Cule himi Nai ih a timi cu, "Ka pa hi," a ti, "himi thutak, Thuthang ṭha co duh ah hawl in kum 20 lai caan a rak hmang ih hmu ngah ta lo in a thi," a ti. Cule hi hna sungah a simmi cu hi na kan hmu ding ih, ziangruangah si cuvek tluk ih kum 100 lai Thuthang ṭha nan rak thei zo si khawi. Ziangruangah tuante kan hnenah na ra lo timi hi cu Nai ih a sunmi cu a si. Cutikah Hudson Taylor thinlung cu fei vekin a sun, a thinlung a na tuk. Kum 100 lai rori Pathian thu kan rak thei zo ih, ziangruangah kan hnenah tuante na ra lo timi ṭongkam von thei tikah a thinlung khi a sun tuk. Kei tla himi ka von theih pek tikah ka thinlung khi sun zet ih, keimah tein ti ka tu ding, ka thinlung kekkuai ih ka mitthli tla rero. Ziang ti sile himi hi, kan nunnak ah tla thu in sim zet ding ti ka zum ih, Khristian kan sinak rei zet zo. Nan tu tiah ziangmi si nang le kei nih kan buaipi. Himi Thuthang ṭha hrangah mi nih rundamnak an co theinak dingah annih cu an ram ih ram nuam pawl, an fimthiamnak pawl, an inn le lo pawl, an len hminthannak pawl hmuahhmuah tan in mi rundamnak an co theinak ding an pe aw ih ke an kar rero ih nang le kei te Khristian kan sinak hi rei zet si khawi. Mihlo hrangah ziangmi si kan tuahmi siar thei te si maw timi te tawh keimah nunnak i challenge zet ih, kanmah nunnak ah, midang nunnak cu ka thei lo. Nang keimah nunnak thu in sim zetmi te hi a si ih, te Hudson Taylor cu a timi cu a ṭong hman fiang zetin le ralṭha zetin hman a ṭong ngam nawn lo. Kum 100 lai si zo so khaw a ti. Curuangah zumtu kan nunnak ah Thuthang ṭha minung tampi nan thei lo. An thei lo tikah an thei lo sile hi ti sawn zum thei ding. A hmin an thei lo sile hi ti sawn hmin te an hlam thei ding timi hi Rom bung 10nak sungah a simmi kha a si ih, Tunah tuni ah, kan thu ih, hinah kan zoh vekin mi hmuahhmuah rundam an si ih thutak an theih ding hi amah Pathian rori duhmi kha a si ih, cumi rundam an si theinak dingah cun amah thutak Jesuh Khrih kha an thei a ṭul, an nei a ṭul. Cumi thutak theitu pawl in kan sim lo, kan phuang lo sile, ziatin saw an zum thei ding? Ziatin saw amah Jesuh Khrih min cu an hlam thei ding? A netnak lamah kan feh ding ih Rom bung 10nak ka run siar ding ih, Rom a tumpi 10nak ah in sim ih hitin, Rom a tumpi 10nak sungah, a fate 14nak sungah, amah an zum lo asile ziangtin amah cu an ko ding? Hna in a thu an thei lo ahcun ziangtin so amah cu an zum ding? Cule phuangtu um loin ziangtin so hna in an theih thei ding? Cule thlah an si lo ahcun ziangtin so an phuang ding? Hinah sungah a fiang zetmi cu, Nai ih pa khal cu Thuthang ṭha har tukin a san sungah a rak hawl rero nain hmu ta loin a thi. Hudson Taylor a thlen tikah a tlai tuk zo. Curuangah Macedonia kawhnak aw Paul in a don tikah zanlai rori ah tho in cuih kawhnak aw cu an theih tikah Macedonia ram lamah cun feh in cumi hrangah hin hi an nunnak hi an hmang ih, tuni khalah nang le kei hi Pathian nih in ko. Mi hmuahhmuah rundam an co tak thei ding Pathian ih duhmi a si ih, Pathian zaangfahnak in kannih kawhhran in himi hna hi kan ṭuan rero a si tiin hi ka zum ih, ziang ti sile kan zate thinlung ah kan fale rundamnak an conak dingah he le chet in thla kan cam, sumpai in tuahṭuannak in kan ṭangtlang. Lawng hman si loin piantharnak co ciami Pathian thutak kan hngeh theinak dingah thlacamnak in a phunphun in hinah kan church pastor khal in a phunphun in in zirh i, Pathian i duhmi hi kan tuah rero a si ti zumnak kan nei i, curuangah hmailam ah himi hrangah ke kan kar sin kei uh. Grand Rapids ah Thuthang ṭha sim ding a tam tuk. Kanmah Laimi hnen lawng kan base lo kei uh. Kan fale sung zirsannak an nei sile, an zirsannak, an fimthiamnak hmangin midang dang hnen Pathian thu kan sim thei. Cuvek hmangin hi missionary pawl in nunnak an rak pek tikah China ramah ṭhangphawknak a thleng, minung tampi rundamnak an co. India ramah ṭhangphawknak a thleng, minung tampi rundamnak an co. Kawlram lamah ṭhangphawknak a thleng i rundamnak an rak co. Mirang mi rori in Bible ca in letsak timi cu van ruat sehla, amah India pawl khal amah Mirang mi rori in Bible ca in letsak i a ropi tuk i, cuvekin nun hmannak ah Pathian a lungawi. Cumi cu Pa i duhmi, cumi Pa i duhmi kan tuah sile, kawhhran nungah, kawhhran cak ah Pathian in in hmang vivo ding a si timi kha tuni kan sim awk thei sun sehla, Pa Pathian sunlawinak co sehla thlacamnak ron nei ta ding. Kan biak kan Pathian, tuzan ah, tuni zanlam ah nangmah lo biaknak ah hlathu hmangin siseh, a phunphun hmangin nangmah cawimawinak, nangmah lo biaknak kan nei i, Bawipa, tu khalah Thuthang ṭha hmangin thazaang kan pe aw i, Bawipa, tuni kan sim zomi pawl kan nunnak ah a thar in nangin hna ṭuan leh sal awla, mi in rundamnak an co theinak dingah, thutak i an hngeh theinak dingah le thutak i an pial ding hnak cun mai duhnak tan ngam i, sung ngam i, Bawipa pumpe aw ngamtu kan si sinnak dingah Thlarau Thianghlim nangin a thar in thu in sim leh sal awla, cutin kawhhran a fale lungrual takin na hna kan ṭuan tlang sin theinak dingah bawmtu Thlarau Thianghlim nangmah bawmnak lo dil in Jesuh Khrih na hmin in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Thutannak in caan ka rak hmang ta ding. Viber lamah a tam sawn cu ka than zo ko nain, a thupi deuhmi pawl kha ka rak than sal ding. Kawlram mission pali kan thlahmi sung i a telmi Sia San San cu MMI in Pathian hnaṭuan an cawlter zo ruangah kan mission in a cawl ve. A aiawh ding cu neta General Meeting ah rel a si ding. Cun CCRC USA in kan kawhhran kha bawmhnak in dil i, dollar 500 bawm thei dingin kan lung a kim. Himi hi bulpak cio in tla kha pek thei a si i, a daih lomi um sile kha kawhhran in a bet ding. Ṭuanvo in laksaktu dingah Pa Vanlal Hmangaih le Pa Biak Ro Thang an si ding. October zarhkhatnak ah kha deadline a si ding. Cun hmaizarh Zarhte zan kha nubu khawm a um lo ding i, Battle Creek First Baptist Church ah kha MIMCCF Combined Service nei ding a si. Kan zaten feh thei kan tum cio pei uh. Cun hlaremnak kha nei a si ding i, himi khawm banah hlarem kan zir hai ding. Cutein ICF Pastor Training kha kan kawhhran ah nei dingin kan lung a kim. Thlennak le ei le in pawl kha cu next meeting ah kha kan rel ding. Cuzat cu thuthan thei tawk siseh, lungawi. Malte ka run bet ding i, mizan lam program in tuahsaktu Sanboihnu le Sayama Zingboih, Sayama Mapui parah tampi lungawinak kan nei, sunglawi nasa, nuam zetin praise and worship, sing song service in caan kan hmang i, program tuah